АлхьамдулиллахӀ! Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу сан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам-жура лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен а ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка а ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ! Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш, ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву кхин веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна рухьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма еахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка а ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш, ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву кхин веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацаварг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъайоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацаварг даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетам, комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъана дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца яхь ма лаца ахь. Тхуна эгӀазало ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу денахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу денахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха, долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дуккха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллийлахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьокъана дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, Бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон, цуьнан дегӀана могуш хӀума лохьа, везан Дела. Дала хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балален собар лохьа, кхелана ризван лохьа, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лохьа тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массеран равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцург даржехь, мулкехь лакха ваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могуш хӀума лолахь, веза хилла волу Дела. Хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балален собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь, тхоца яхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах. Айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нехан бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нехан бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацавар даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна эгӀазало ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нехан бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу дийнахь, оцу хьайн сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела! Тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачу некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, тхоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вацахь верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом боланчу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна далларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо, гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъи шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъи бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш, хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларш бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо улло гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀеле, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀап леш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъи дуьнен чохь тхайн кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, Оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ. Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀанча вац хьуна. Амин бохуш хьайна гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад, Мухьаммаде кхаъ баккха. Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре дахкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь ваца верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро таӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллелахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхаба ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йита ахь. Тхоца эхь ма лаца ахь. Тхуна оьгӀазло ма е ахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна а, къематденна а хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман дотта ахь. Дуьненна а, къематденна а айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанех лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна а, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна а, къематденна а тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна а, къематденна а тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттам долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна каа ма ло ахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман ло ахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна а, кхана къематденна а тхан болх, Ӏамал, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.